E pacha e o sfintsimo le Devlesko t'avel pe tute, tu kai dikhes akana kado video. Akana resan pe programo kai bushol pe David, ai David bushol pe Devleski akardi vorba international tuke. Da man ek nevo bersh, ando bersh 2021, ai phenav kadea, t'avel tuke kado bersh o nevo bahtalo, tuke, cha familiake, chira kompaniake, o rat le Kristosko kana godi t'avel pe tute, pe chiri kompania, pe chiri familia. Ai sa so manglan katar o Del, o Del da tut, ai da vi chira familia. O kave bersh so nakhlam, o 2020, sas ek nasul bersh, vi tuke, vi mange, ai sa la lumiake sas ek nasul bersh. Numa kamav te phenav tuke ek vorba. Vi ando purano bersh kerda o Del peske miraklura. Vi ando purano bersh kerda o Del peske bucha. O Del sastarda, o Del izbisarda, o Del ankalada manushen ana problemo, o Del sastarda manushen, o Del kerda but bucha, puterda khangera, thoda servitoron, ai gela e vorba le Devleski mai data pe sa lumia, ka sa le manush, ai shukar buchi si kado, ai naisaras le Devleske te o Del sa daie kerel peske bucha, sar kai trubul, ashunel le rugimata, ai liberisarel, sastarel, del kamlimos, del pacha, raduimos ane sakoneski familia. Ai vi ane kado bersh trubus mai zor te rodas e prezensa le Devleski, mai but ai mai mishto, amara familiasa, ai sa amare manushensa, te servis le Devles anda sa amaro ilo. Ajes kamlum te phenav tuke ek vorba so trav mange o Del po ilo, ai te gulavav la tusa, ai chira familiasa. Ai manglemas kado video te shai gulavezes mai angle, ka che manush, ka che Freunde, ande grupi, ai kai dashtiza. O tema ajes kai kamav te phenav tuke si pa vakrishori. Sar kai phendem, ajes kamav te phenav tuke vorba pa vakrishori. E vakrishori zimburil pa amenge po kristiano. Ek vakrishori trubul ek pastuho kai phiravel la, kodo zimburil pa amenge po pastoro, po Del. Ai o pastuho lel sama katar e vakrishora, te na malaven pe, ingrel le pe chare zeleno, te shai han, ingrel le ka freshko pai, te shai pien pai. Ai lel les sama te na malaven pe, te na dukhaven pe, te na jan tar, ai lel les sama. Ai univar jan e vakrishora kothe kai ch trubun. Ai kothe si le macha, ai kothe kai si le macha, so keren le macha, den lenge ando kan, den lenge ando nak, ai kothe ande lengo nak kai den, puin pe, ai muken peske parnore kothe. Yek mak kai puil pe, si la 18 parnore. Ai kola 18 parnore kai mukel ande vakrishoreske kan, ande vakrishoresko nak, puin pe kothe, ai so keren, baron. Pala ek vramia, kana dush baron, trubun vi te han, ai paravaren pe anda e goji le vakrishoreski. E vakrishores dukhal kada buchi, si leske dukh pe lesko traio. E vakrishore so kerjol pe leske, anklen le cherme anda lesko stato avri. Anklen le cherme pa leske yakha avri. Thon pe pe leste mai but macha, ai chi mai janel so te kerel. Kada chi mai janel so te kerel, ta kodla macha, kodla cherme kai si ande lesko shero, ande lesko stato, kai barile, chi mai del ando gor, ande dukh, ta del pe drom, ta del le sheresa ando zido, kai chi del le sheresa ando zido, ta pharavel o shero pe peste ai merel. Sostar kerjol pe kada buchi? Te vakrishori gelatar katar pesko pastuho. Ai kothe kai nai o pastuho, kothe kerjol pe nasul la vakrishorake. Dukhavel pe, malavel pe, sar kai phendem. den le mača pe late, ai dukhaven la de sa zor. Ano Psalmo 23 ramol pe amenge takada: O Rai si muro pastuho, mange či kerjol pe kanči. Vo phiravel ma pe čare zeleno, ai ingrel ma ka freško pai. Vo raduil muri anima, ai thol ma po čačo drom anda nav le Devlesko. Vi te phirav ano maj tunjariko či darav, te tu san mansa. Tu thos ek skafidži angla mande, kaj si mure dušmaja, ai tu šores pe muro šero o vuloj, ai šores mange pherdo andre. Mištimos ai bah phirel pala mande sa muro trajo, ai mes te bešav ando kher le Rajesko kana godi. Kado ramol pe amenge ano Psalmo 23. O pastuho lel amendar sama, ingrel ame pe čare zeleno, ingrel ame kaj trubul ame. O pastuho si o pastoro, kaj ingrel ame ane khangeri, kaj akharel ame ane khangeri. Te ane vorba le Devleski ramol pe amenge: Mure bakrišora ašunen muro glaso. No o pastoro si o pastuho, kaj kerel o Del pa leste buči. O pastoro so kerel? Akharel tu ka khangeri, del tute duma. Te si tu varisoski dukh, varisosko problemo pe čiro trajo, o pastoro so kerel? Rudžil pana tute. Sar vi o pastuho, vi te dukhada pe ek bakrišori, so kerel? Lel o drap, sastarel la, ai palel la vorta. Ai te la bokhali, avel ane khangeri, ai hal. Anda e vorba le Devleski. Ai kada si o pastuho. O pastuho kerel sar maj mišto te avel la bakrišorake. Maj si ek buči, desa importanto ai desa važno, so kerel o pastuho. Ano Psalmo 23:5 maj tele ramol pe amenge: Ai tu šores pe muro šero vuloj. O pastuho so kerel? Šorel o vuloj pe bakrišori. Lel o vuloj, thol pe lake kan, pe lake jakha, pe lako nakh, pe lako muj, ai pe sa lako šero thol o vuloj. Sostar, te vi te avel la jekh mak, jekh buči karing late, či biril tele andre, vi te thola pe pe lako kan, istral tele. Ai či maj del e mak ande lako nakh vai ande lake kan, čisosko problemo, čisoski buči. Kada vi tuke kamav adžes te phenav, tu kaj dikhes akana kado video, univar aven le problemura po manuš, univar aven na problemura, či avela vi jekh dilarimos katar kada lumia, karing če kan, karing če jakha. Te le mača, sar kaj phendem, si ek simbolo vi pe duhura le čore. E mača si duhura čore, kaj dilaren e manušes, anen le manušeske problemo, anen le manušeske nasulimos. Dilaren e manušes. Sar e bakrišora kaj dilarde, ai či maj džanela so te kerel. Ada ane peske bara, ai či maj džanela so te kerel. Kada vi tuke šaj aven e problemura ka čo šero, aven ka čire kan e problemura, problemura familiake, problemura trajoske, ai sa le buča. Numa šaj avel vi dilarimos sar kaj phendem, šaj ingrel tut ano nasulimos, šaj ingrel tut ka pimos, ka draba, manga mange pači vi ka žuvlja, ai ka but buča šaj anel tut kadala lumia, ai kadala buča. Numa kamav te phenav tuke sostar kerdžila pe kado la bakrišorake, kaj voi gilitar. Te voi gilitar katar peski žene, katar peske maj but bakrišora kaj sas ande ek than, gilitar ande ek data, ai konik či la sama, ai či maj avelas tar palpale. O pastoro akharelas la, o pastuho, ai voi či maj avelas palpale. Ai gela tar pesko drom, ai či maj avila palpale, ai kada avile le mača, klisajle pe late, ai hale la le mača. Kada vi ame trebusilas amendar sama te bešas ane prezenca le Devleski, te bešas ando kamnimos le Devlesko, te bešas ande khangeri le Devleski, ai te rodas e prezența le Devleski sako data mai angle ai mai angle. Ame trubus te dikhas pa amaro traio, pa amaro situaționa. Sar ame phiravas amaro traio, sar ame keras e buchi, ai kada trubus ame mai angle te dikhas po Del. Ame trubus te blizis ame po pastuho, ai pa amaro traio po Del, ai te phires ande khangeri, te rodes atmosfera le Devleski ande cho kher, ande chi familia, te rodes e vorba le Devleski, te rodes atmosfera le Devleski, ai te na duros katar o Del. De te durosa katar o Del, kada lumia nasvarel tu, kada lumia anel tuke problemo, tuke ai vi chira familiake. Kada lumia dukhavel, ai chi del tu kanchi kada lumia. Fedi kon del tut mishtimos? O Del, o pastuho kai lel tutar sama. Vo del tu o mishtimos, vo sastarel tut, vo ingrel tu ka char e zeleno, vo del tu o freshko pai, vi te san ano mai tuñariko vo si tusa, vi te si tuke nasulimos, o Del sastarel tu, del tu traio, del tu kamnimos, liberil tu anda sako problemo, ai o Del si pasha tute ande sako situaționa. Ai kamav te phenav tuke kadalesa, besh ano kamnimos le Devlesko, besh ande prezența le Devleski, o Del si o raduimos, o Del si e pacha, o Del si o traio, o Del si e vejara, o Del si kai del tut o mishtimos. Ai kamav te mukav tut ande kada pacha le Devleski, ai o Del te sfintsol tut, chira familia, chira kompania, o rat le Kristosko te avel pe chiro traio, ai o vuloi le Devlesko te avel pe tu, pe chire kan, pe chire yakha, pe sa chiri familia, pe che droma kai godi jasa. Ai mangav te manges pe chiro traio kana godi o vuloi le Devlesko, o rat le Kristosko, ai le Devleske vas kana godi te aven pe tute. Ai o Del te sfintsol tut, ai manglemas kado video te shai taluis mai angle, te kere share kado video kai chire friends, kai che manush, ande grupi, te ashunen vi ekaver e vorba le Devleski. O Del te sfintsol tu ande kado nevo bersh. God bless you.